Tuni Haopi kache nau hi. Tijang noma kona kenga kache u tai. Gari um talou jeh in. Tahi pung 4, pung 5 tan, jan pung 7 lang le Haopi kaga lhun diu ahi. Tuchung Pastor Ministry kache na ahi. Khanglai te le nute gambih in eilhonpi uvin. Amaho hi kanunga hung kijot diu ahin ana veu te. Chulai hi phailei hin. Gam hanom lheh jeng e. Nungah Ngainu, gospel artist ama jong hi vettan um tah hi tuchung, tora hi pan nasatah in alah in ahi. Ama hi Golhang Mangcha. Ama hi Nu Hoinu, chairperson, Women Society Gambih number 1. Ama hi Gambih chairman pa hin, Golhang Lulun, Khanglai chairman pa, secretary jo. Mi hicheng hito, Haopi CRC muna jing nikho le kakimanchah diu ahi. CRC muntina um houbung mite, nabonchauvin nadamsel tauvin.